Chinthu choyamba ndifuna ndiyamikira president chifukwa chobwera poyera ndikuuza mtundu wa Malawi kumene tikuchokera, pamene tili, ngakhalenso kumene tikupita. Ndipo president anatenga nthawi. Mene mmaziwira kuti president wa dziko sikuti iyeyo ndamene amakhala makonsolo, amakhala mu mizindamu, amakhala matiye oro amakhala mu malo osiyanasiyana. Ayi, koma president ndi mphamvu zimene ali nazo, ali ndi manja awo, ali ndi makutu awo, ali ndi maso awo. Ndipo maso ena ndi aphungu, ena ndi makhansala, komanso ena maso ndi makutu ndi manja a president ndi anthu ogwira ntchito mboma. Ndimafuna kuti ndiyankhule video iyi pandale, ukamapanga ndale uzikhozekera kuti iweyo ifa yako ndi moyo wako zitha kukhalapo olo kusakhalapo, koma kumafunika kumanena chilungamo. A president amene tinawo ndi abwino kwambiri, he has vision. Ndifa yake chaka ndi chaka amabwera ku parliament kuzafotokoza zimene analonjeza ndi zimene zachitika ndi ndalama zimene apereka kukwanirisira zinthuzo ku mtundu wa Malawi. Ndipo lero anabwera sa president parliament kuzauza Amalawi kuti ndinabwera muno ndinakulonjezani zakuti. Manja awa president amene ndi aphungu, makhansala, mafumu komanso ogwira ntchito mboma panopa abwerako kosaka oro kokapanga zitukuko kuja, ndipo zitukuko zimene zachitika ndi izi mwamodzi. Ndipo a president lero anatenga nthawi kuyenda boma ndi boma kufotokoza kuti uku ndapanga zakuti, uku ndapanga zakuti, uku ndapanga zakuti. Sindifuna kuti nditenge nthawi funa nditenga ka video akakhala kakatali. Ndikudziwaso ikafika president, ikafikaso kwa amene amanama, ndikafikaso kwa amene akakwiye chifukwa choti ndikunena chilungamo pa zinthu ndikunenazi. Kaya ine andimenya, kaya anditukwana, kaya andipha, sindikuopa, koma mukunyozesa president inuyo amene mukugwira ntchito chifukwa simukumanena chilungamo. Ndikupaseni umboni umodzi. A president anena kuti kwamangidwa Kampenda Health Center. Kampenda Health Center imene yakutanthauzayo ndi chipatala chaching'ono chimene chimayandikira nako ndi rural health center oro mwina chababoma. Paina kuti pakhale manyumba chipatala, pakhale mochare, pakhale ma senoleta, pakhale OPD, pakhale ma waiting homes, komanso pakhale mwina zipinda zogonera anthu odwala ndi mabede, magesi, mazi, matoileti, china chilichonse. Koma zimenezo za president amene ananena nkhaniyo akunama kulibe zabodza. Chimene chili kumeneko ndi kanyumba kamene tinamanga mu 2010 kamene timati Red Cross. Chachiwiri ndi foundation imene inayambidwa 2012 ndipo contractor anadya ndalama amati Umoyo Housing Scheme. Anapita ndalama zinabidwa mu nthawi ya Kashiketi. Chaka chatha kunali kuyerekeza kuti mwina tingapanga mangidwe OPD, ndipo council itakhala pasi inapereka ndalama 151 million kuti amange OPD osati health center. Ndipo contractor anapezeka, tikumva kuti analandira ndalama part payment, koma ndikunena pano chinthu chimene chocho anachisiya. Nchoti imene chingakhalira kuzafika zaka ziwiri zitatu ndiye kuti tizangonenaso kuti pali foundation yokha. Tikamafusa chikuchitika ndi chani amanena kuti afuna contractor wina. Koma we are talking of last year. Panopa olo ndikuze na president kuti OPD yoyo ngakhale patachitidwa masenga mtundu wanji kuti ingati tisanavote ndiye kuti pachitika mirakule ndi zabodza. Chachitatu chimene tapanga nchoti tinatenga ndalama ya CDF kuti timangepo nyumba ya amene azikhala pa OPD clinic ipo, ndipo kanyumbako kali pa foundation. Vuto imene tatipezana sonalo ndoti supply amene tinatengako katundu wa CDF sitinampasebe ndalama zake zonse. Tere kuti sangatipase katundu omaliza. Tere kuti tinene kuti pa Kampenda pakhala health center kudzera mu njendomeko zimene ndani nazi. President sizoona. Anthu amene akupanga zimene zizi anthu akumuzi aja akamamva president
amakwiya nanu koma vuto si inu, vuto ndife maso anu manja anu tisiti kunena chilungamo. Timafuna tiyankhule zinthu zabodza inu mutikonde, koma zinthu pa ground palibe. A president ndikunena pano tumana atola nkhani apite kukamphenda akajambule chipatala chimene akuti kamphenda health center akupaseni, oro akayimbe live video ndiye mkaone ngati kuchipatala cho chiliko ndi zabodza. Izizi ndi zabodza. Khonso ya Rumphindi yanga koma anthuwa ife timakati libe mphamvu, ali ndi mphamvu ndiwo pachumacho fuka ofuna contractor amakhala iwo, ogwirizana ndi ma contractor amakhala iwo, zimene akupanga sitimaziziwa. Ndiye ine ndikunena pano ngati phungu kumene kuti sijasizoona. A president tikuthokoza tadandaula msewu wa Rumphinyika, msewu wa Rumphinyika ndi construction imene inayamba 2017 kunapita contractor wina anasiya, kunapita so wina anasiya, kunapita so wina anasiya, wapanopa akuyesesa nditu koma mtunda umene wachita cover kuikatara president ndi 1.5 kilometers osati 18 kilometers. Amene wakuuzani za 18 kilometers afuna a president muzalephere mavoti, anthu azikukwirani, azikuyankhulani zoyipa, sakufunirani zabwino. Ameneyo ndi wabodza. Ife a president tukukondani kwambiri, ndinu president wabwino, koma amene akumakuuzani nkhani za president akunama. Tara amene waikidwa ndi 1.5 kilometers. Grevo kuti atirapo mankhwala oti kwangakhale kutakhala mvula pasawonongeke atiraso 1 kilometer. Doti lomalizira kuti azatirepo mankhwala atira 3 kilometers. Ndi zimene zili Kurumphi. Ine ndachoka konko zimene amakuuzani mwayankhula paja president afuna anthu akurumphi akukwireni akuukireni, sizoona ndi zabodza. Ife sitizalola munthu wokunyozani, sitizalola munthu wokukwirani. Fo panopa tadziwa anthu amene akupangisa president kuti azikunyozani ndife amene munatisiya ngati manja anu, maso anu, myendo yanu kuti tizikuuzani zorondola. Bwana kuborero mochare sina mangidwe chimene chachitika nchokuti dzana ali lachitatu ife lachinayi anakapanga ground breaking ceremony symbolic hand over to a contractor. Panopa ndikunena pano kulibe oro foundation ya mochare, kulibe oro contractor ya kupanga mobilize zoti amanga mochare ndi zaboza. Kanyerere Health Center iyamangidwa ndi thandizo la kuchoka kudamula. Bwana president uzimene mmayankhula ine ndakhulupirira mmanena zoona, ndipo ndalama munapereka. Vuto si maso anufe, manja anufe, makutu anufe. Bwana tikupwetekesani, sankhani anthu apite pa ground akaone zonse zimene inuyo mwayankhula musona muja akubweresereni zithuzi. Bwana president muzakhumudwa. Ineyo sindikuopa kaya andimenya kaya anditukwana kundale akuti anthu amafa ndiye kuti tizafa ponena chilungamo, koma ngati ndingakhale bwino ndiye kuti a president kundale kulibe zopwetekana fuka mafuna anthu azinena chilungamo. Tumani atola nkhani apite akajambule zitukuko zonse zimene akuuzani zija zina kulibe akunama.